12 Takarjala bai khopjak Jonojoynagar VC Wakhira Sodor kami. Khumjar Debbarma bo bisana kwlaijak, belai kheno sak hamya wngwi nai. Bini kidney hamya wngma bai tini bwkha tongmaliya. O kok khwnainai 12 Takarjalani MLA bo thangwi naikha bini nukhungo. Tai logi tongo ex CM, Sepahijala Zonal Vice Chairman Sudev Debbarma. Tabuk Khumjar Debbarmani bo nukhungo bini bwta se askir rok soinai nukhung heka cholmio tongo. Bini bupha bo thwijak Khumjar Debbarmani. Bo tabuk kisa bini lori maliya Khumjar Debbarma. Bo bisna hai kwlai. Mas. Agi khe tamo wngkha masa bo? Prothom hwnkhe to chwng saimaya no. Bono to hamjwk rok chaya diba. Oh. Chwrai khoroksa tongo hwnkhe hamjwk rok nogo kwrwi hwnkha hwnkhe bo nogo phaiwi beraiwi thangkha hwnkhe ang bono phone bo khai maliya, no recharge kwrwi wngwi hwnkhe bo ano phone khailiya. Hwnkhe er pore hwnkhe bo ano sorry phulio hwnwi sahorkha. Sahormani pore hwnkhe je dino bo phulio hwnwi sahoro o dino chwng bono nogo tuphikha. Nogo tuphaimani pore hwnkhe ang bono doctor o phunukha Jwraino o. Jwraino phunugwi SK Deb o phunukrakha first e. Er pore hwnkhe SK Deb bini kidney duita no phulwi tongo, nosto wngnai hwnwi sao borok anta. Hwnkhe a dino chwng doctor o phunukmani pore hwnkhe chwng Agartala thangphikha. Kidney doctor o phunukna hwnwi Manoj sir bai. Hwnkhe bo bai phunukha, bo bo haino sao. Er pore hwnkhe chwng aro chikitsa khaimani 8 mas, oko 3 mas bithi chardi hwnwi chwng bithi charkha 3 mas. Thwi kwrwi hwnwi sawi injection soita rwkha. Aboni pore hwnkhe injection rwmani pore hwnkhe chwng GB hospital khulimani bari sukha, bini sas kosto bo wngkha, hwnkhe chwng bono Agartala ma twlangkha GB hospital o. GB hospital twlangmani pore hwnkhe bono aro naikha, oko hwnkhe Somresh Pal sir, bo kidney doctor no, GB ni special doctor. Bo bai nairwkha, hwnkhe bo bo amtwini hwn sawi bo sao chwngno direct norok dialysis khaidi hwnwi. Hwnkhe chwng dialysis ma khaikha bono. Sapta kaisa ang khairwliya tonwi tongkha bono. Bono ang hada hamno, hada hamno hwnwi khub chesta nai, naikha, Suritin twlangkha, joto jaga no ang bono prai jaga no twlangkha ta. Hwnkhe bini wngbo hwnwi hwnmani khe bo to kunu phano cha bo chaya. Chuak rok bo nungya hwnkha hwnkhe ba thwi kwrwini twi wngo hwnwi borok to direct sao ano. Hwnkhe ang thwi kwrwini twi da wngo bo saimanya. Hwnkhe bo jokhon te bini oro mens phaimani, mens wngmani hwnkha hwnkhe je ano oro berai thangmani pore hwnkhe bo nogo thangwi 8 mas hai nogo tongkha. Ayango? Ayango tongwi mani pore hwnkhe bo mens wngya hwnwi bwsairok bo saya, bwkrajwk bo saya, ano bo sahoya. Hwnkhe oboni twi da wngkha, oboni twi da wngkha ang kunu romwi manliya. Takswk jora twi hwnkha hwnkhe bono 8 mas running choli tongo. Tongo, tin bar khe dialysis khairima tongo. Sapta tin bar khe dialysis khaimani pore bono injection bo rwkha 16ta, 1000 jat, 2000 jat soita, tei thwi dakha 16ta, onek kisu khaikha, haiphano kunu ukui maya, hwnkhe tabuk hwnkhe bo sas kosto rok to kisa komikha, komima hwnkhe haiphano bono dialysis hwnkhe khairino ma tongnai. Obo chwng kunu somoi horo manphuru hwnkha hwnkhe 3000 to thango thango horni 9ta rok mankha hwnkhe 2ta rogo nogo sokphaio. Kirpha khanam khe ta, ang to ani bwsla to ice cream se phalwi chwng cholirima tongo, ek cup phano sini rang kwrwikha. Er pore hwnkha hwnkhe chwng bono salo mankha hwnkhe ba chwng 1500 taka hai thango ta. Tabuk hwnkhe yakung phulima rok khe tei kisa kom wngkha. Bohok phulmani komiya hwnkhe chwng tini bono bohokni thwi twi khibnani hwnwi thangmani. Hwnkhe tini ma khibliya, thwi borokha ma khairwkha, x-ray khairwi oko twi hwnkhe aboni report maya se porjonto twi khibya hwnwi borok sao doctor o, chwng tabuk sokpai laidiro. Doctor thang phaiwi. Tabuk ani yago ek taka phano rang kwrwi. Ani bwsajwk bo, ani bwsai bo logi borok bo kwrwi. 2021 ni March maso thwiyo. March 12 tarikh o hwnkhe logini borok bo kwrwi hwnkhe bini dara simi se chwngno choli rwnai. Hwnkhe paran borok kom bes chubakha. Kom bes chubamani pore hwnkhe girja song song kisa misa rang khangwi rwkha. Ang Ang bono tam tam kha hamrwnai, ang omo simi se uanao. Rang puisa kwrwi chwngno bairo twlangdi hinwi sa. Bisini rang kwrwi. Bwsai rok le? Bwsai rok hwnkhe hwnkhe chwrai gwnang bagwi bayango chwrai nai ma tongkha. Chwrai khoroksa? Chwrai khoroksa tongo 5 bosor. School borti wngjak. Ka chwraino school o twlangwi ma tongo. Nokhe bono borok hamjwk rohor sama? Bono borok hamjwk rohor. Hamjwk rohor ma ta? Hamjwk rohor ma khe oko o Gohiramo, Bidi Bazar. Hwnkhe ayang ni hoite hwnkhe borok laisunani teibo gari gura maya ni bagwi. Bishal, Bishal. Ang yang no aswk jora, aswk jora ma twi ya. Ani oro no hoite phano ang laisu ano. Ang khe bini food poison si, sui. Mai bo hamya no koi bosor ka khna? Hamya wngmani hinkhe chwng je saimamani hinkhe tabuk se jora tei 8 mas no. 8 mas na? Borok borok doctor tang lai khna bo? Chwng doctor twlangma hinkhe private o phunukha tin jona doctor bai. Er pore GB twlangkha, chini rang kwrwi bagwi chwng baire twlangdi phano chwng kunu jaga twlangmaya. Bini mung tamo samani nini chwrai? Bini mung khe Khumjar Debbarma, bini daran bumung khe Khakchang Debbarma. Bini omor bwswk wng khna tabuk nini chwrai? Omor khe 24 running choli tongo tabuk. Nini para bumung khe? Chini para ni bumung khe Waikhrai Sodar para. Acha, sano tini sano oro wngna phai khe sakar suan phai. Belai hambai, actually tini mo Waikhrai Sodar para. Hwnkhe social media ni bisingtwi no chwng bo mankha, tei chini leader rok bo saka. Hwnkhe oro 2-3 din swkang norok bo nukkhna, chini Khumjar Debbarma, bini kidney duita ni hamya wngkhe doctor bai sajakha. Actually omo prai 8 mas romwi bini o kidney ni je problem phaiwi tongo, nukjakha. Hwnkhe tabuk bini nogo phainai manya ulo chwng nukha ekdom actually critical condition no. Bini thwi rok hemoglobin belai kom, hwnkhe bini family bo rang puisa bo chukjaya. Karon chwng to amtwi no je kunu chini Tiprasa rok amtwi no kwbang. Chwng tamo hai omo hai hamya se wngkha khe doctor naimano chini financial onek crisis wngwi thango. Hwnkhe omorok chwng help chubachu jeswk mansak chwng chubanani kok salaikha. Hwnkhe haiphano chwng tini jemon chubakha, haiphano chwng party level kok salaiwi teisa kaham amount, handsome amount rwi phano bini treatment khainani bagwi chwng chini party o kok salainai, tei jeswk mansak chwng lukurokno bo koinai, norok bo mankhe chubadi kisa misa. Chwng mo hai actually chini borokni kok sana thangkhe to critical condition. Jekunu jaga thani hamya chaya no twi no onek kwbangma problem chwng face ma khai. Hwnkhe rang puisa belai kheno nango, hwnkhe o para bo norok saimano chini Waikhrai Sodar para lama bo kisa phantaya. Hwnkhe omorok khe problem tongo hinwi no chwng phailaikha. Tini chini oro tongo chini kwtham ex CEM, borok gwnang Buddha, chini okra Buddha Debbarma, tei chini Sibajak Zonal ni Vice Chairman tongo, tei amchaini leader takhuk Anjan tongo. Hwnkhe chwng actually mono tini yagulo chwng haino party kok salaimani yagulo bwswk tei bono financial chubai man, chwng abo tei nailai phini hinwi chwng oro kok salaikha. Hambai. Hambai.